Selamat datang pada rekaman menyimak 20. Latihan menyimak ini untuk melatih daya simak guna menciptakan karya baru dari wacana yang disimak. Bahan simakan berikut berupa wawancara kepada petani sumaga di Kabupaten Tabanan yang menggunakan sistem tanam tumpang sari. Setelah menyimak rekaman, buatlah sebuah artikel mengenai sistem pertanian sumaga tumpang sari dengan mengikuti petunjuk yang terdapat dalam rekaman simakan. Pamiarsa maosang, parindikan wewidangan Kabupaten Tabanan janten sampun uratian pamiarsa utawi ngulangin pakayunan ring kawentenan palemahan pinaka genah pertanian sane mabuat pisan. Napi malih Tabanan kamanggehang pinaka lumbungne Bali. Tiosan punika taler kakantenang mategepan tetanduran sane kalimbakang boya padi kemanten. Ungkuran puniki taler mawali katincapang mategepan tetanduran marupa sumaga antuk tumpang sari. Maosang tumpang sari janten sampun kakantenang antuk kajangkepin tetanduran sane matiosan. Nincapang tetanduran tumpang sari puniki boya ja kajangkepin tetanduran kemanten, sakewanten tumpang sari puniki kajangkepin antuk mategepan unuhan utawi ingon-ingon mawit saking ubuh-ubuhan marupa meri, bebek, landa, utawi kuir, lan tumpang sari ubuh-ubuhan marupa bawi. Malarapan tumpang sari puniki mawastu tetanduran subur antuk rabuk lan panyemprotan sumagane mawit saking organik marupa bacin lan empehan ubuh-ubuhane puniki. Sakadi sane katelebin olih sinalih tunggil petani sumaga ring wewidangan Desa Senganan, Penebel, Tabanan. Swaginane yen sampun telebang, sinah sampun mapikolih. Ih, tuaji tiang. Pun tuni niki. Sing, mara nika ngantin Pak Man, bejek tau ba magending ne. Peh rung sajan gending Pak Man to. Angin ngilang sebat napi to? Sing rung pisan gending Pak Man to. Napi sananan sugina ning suba kateleben, tekun iraga janten sampun mapikolih. Enten atuh, enten. Ngiring sanggra dumun pamiarsa. Saja, saja, saja. Om Swastiastu. Nah, sapuniki atuh wenten sane taken titiang. Nah, sane mawasta tumpang sari nika napi? Napi nika tumpang sari niki mabenana sane niki tumpang sari panggih titiang mangkin niki? Nah, yen tumpang sari ne tawang tiang sing ento, tumpang sari, tetandurane ada tanduran padi kita mamana, palawija ne di Tabanan ne melenan tumpang sari. Kone misi tumpang sari to ingon-ingon. Entik-entik misi ingon-ingon, tubet tiang sing nawang. Makanya Pak Man ajak tiang kemu, mari tetesin gitu. Oh, kenten. Ah, yen sampun kenten, mangkin ngiring mriko tatasang tu. Lan, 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 Pak Man. Ngiring, ngiring. Om Swastiastu, Bu. Bu, mataken sisip nggih, ring niki, tegalan kenten, tumpang sari, antuk, kenten unen-unen, ubuh-ubuhan, ring dija genahne, Bu? Niki ampun nika, Pak. Oh, nggih, nggih, Bu, suksma nggih, Bu, nggih. Nggih, nggih, suksma. Pamit mun, Bu, nggih, suksma. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, nggih, mangkin titiang uningang indik tata cara utawi tata cara penanaman jeruk. Jadi, pola tanamnya punika, kapertama, membersihkan lahan, dan setelah nika karya lubang, media tanam, nika dalamnya 60, lebarnya 60. Nah, Kurang lebih seminggu dibiarkan, mangda napi wastane gasnya nika keluar, gasnya keluar, langkung lebih seminggu diisi pupuk kompos sebelum nanem. Isi pupuk kompos, setelah biasanya niki, biasanya musim hujan nanem. Nah, sakéwanten riki kawéntenan curah hujannya niki cukup tinggi. Nah, mresidang musim napi mresidang nanem. Nggih, dadosnya pun media tanamnya siap, nika ketanem, ketandur. Dagingin kompos prosesnya. Nah, setelah berumur setahun, yén riki niki sampun keunikannya, yén titiang riki kan boya ja mupuk memasan, nah, mupuk niki setiap hari dados mupuk, santukan wénten bubuhan dan keluir bébék nika, nika sané mupuk setiap hari. Dadosnya titiang nénten mupuk sama sekali. Nika sané keuntungan titiang dados petani, nénten mupuk. Dan selanturnya, nah, sakadi nikang wau, sampun mayusa 3 tahun, sampun mulai berbuah dan lajah mabuah. Sakéwanten kaicén kedik-kedik kentana, apa wastana buahna, mangda nénten punyannyané nénten baat makta buah. Yén akéh nyen icén, baat makta buah, gelis padem kentana tumbuh-tumbuhan. Nah, nika poinnya. Nah, sakadi pengalaman-pengalaman titiang, umur 3 tahun, icén katakanlah 50% icén. Nah, setelah umur 4 tahun, wau icén 100%. Kénten. Nah, sakéwanten riki wénten keunikannya nih. Santukan pemupukan sané tiap hari punika. Niki istilahnya boya ja titiang promosi ten. Niki wantah napi wastana makayunan mangda sharing sareng petani sané lianan. Sistem pemupukan setiap hari serta manfaatnya punika kénten. Indik kénten penyemprotan niki titiang nénten nganggén obat kimia. Dadosna kawastanin organik. Napi wastané organik? Kapertama, pemupukan sané lemekan, lemekan titiang anggén lemekan sampi. Taler anggén niki lemekan kuir sareng bébék sané menyebar kénten setiap hari. Ditambah kénten napi wastana bio urin. Nah, sakadi kerennya mangkin bio urin. Nika melakar saking enceh sampi sané kafermentasi. Santukan niki wastana, napi wastana, ngembangkan organik. Dadosna penyemprotan minimal dua kali sebulan. Dan setiap 2 minggu nyemprot nganggén bio urin nika sekalian. Santukan baunya sangat menyengat, kénten. Nika sané takutin sareng napi wastana insek, serangga, napi saluirna, kénten. Nah, dadosna penyemprotan nika nganggén bio urin, sané di bawah nganggén pupuk organik POC wastana. Nah, ini jarak penanaman niki jaraknya 3,5 meter. Nah, niki, Sugro, antara niki sareng niki 3,5. Kénten. Nah, niki malih uningan titiang indik perbedaan riki sareng ring daerah Kintamani. Santukan riki genaha minab lebih subur dibandingkan ring Kintamani. Kénten. Dadosna, yén bénjang pungkur, yén mrasidang, jaraknya nika diperlebar kurang lebih 4 meter utawi 4,5. Dan, nah, ini mangkin jenis-jenis, napi wastana, jenis tanaman jeruk nika Niki wénten siem. Santukan niki dumun titiang polih bibitnyané saking timpal saking Kintamani. Sakéwanten kakaryanin ring Buléléng. Nah, niki khusus niki siem Bali. Wénten beberapa niki, niki nak istilahnya campuran. Bénjang pungkur sira uning, manah kalimbakan dadosan edukasi kénten sakadi mangkin. Nah, untuk pembelajaran alit-alit bénjang sira uning, uning nyén alit-alit seneng nganu dados petani. Nah, mudah-mudahan nyén saking napi termotivasi ipun nyingak kawéntenan jeruk driki, santukan ring Tabanan nénten lumrah kawéntenan jeruk kénten. Nah, indik pemasaran mangkin titiang melayani napi wastana toko buah lokal. Buah lokal wénten ring Kerambitan, wénten ring Blahkiuh, Abiansemal, taler wénten sakadi mangkina online. Saking Kapal, saking Nusa Dua, saking Jimbaran, dan sané, nah, sané uniknya mangkin riki, titiang coba katurang jeruk puniki jeruk bergaransi, kénten. Sané titiang uningin, yan numbas ring pasar, nénten wénten jeruk, apa ya, wastana buah-buahan bergaransi, kénten. Malih titiang aturan indik tumpang sari mangkin. Budidaya tanaman jeruk organik tumpang dengan sistem tumpang sari yang ramah lingkungan. Nah, tumpang sari puniki kawéntenanné wénten jeruk di atas, wénten bébék, wénten kuir, taler wénten bawi. Nah, nika sami madué arti. Nah, yan bébék punika dados kanggén upacara, dados kaambil taluhnyané. Yan niki mangkin titiang kaproduksi dados telur asin. Kuir puniki, nah, mangkin niki akéh kaambil saking dagang-dagang lawar kuir. Dan yan bawi ya, naler wénten bawi Bali niki, bawi selem. Boya ja bawi saking dura negara niki bawi Bali. Nah, maksud dan tujuannya punika pacang napi wastana menjaga kearifan lokal. Sakadi istilah-istilah mangkin bawi punika. Ampunang nyén jeg terlalu bangga sareng bawi luar, kénten. Inggih Gusti Aji, suksma sampun makéh ngicénin, mugi-mugi wénten pikenohnyané. Inggih, wantah patut pisan sakadi kodar sareng Tu Aji titiang, napi malih kawéntené aab jagat sakadi mangkin dan punika. Niki wantah anggén contoh ring kramané sané wénten riki ring Désa Senganan. Patut. Ten punika. Taler pada umumnya ring semetoné sané wénten ring Bali, kénten. Ten patut punika. Nggih. Nah, nggih, patut. Inggih, suksma, Gusti Aji. Suksma malih, Ratu. Pamiarsa, sapunika sajeroning canang sari ngenénin petani ring wewidangan Senganan Tabanan antuk tumpang sari, kajangkep antuk ingon-ingon asapunika. Pinaka wasanang atur sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.